الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. Идёт за камеру. Тамара, хӀун хилла шуьца? Дика хӀокхуш ду. Алхьамдулиллах. Ничего, слава Аллаху. Ну что, поедем? Хьалха, хьалха. Вчерашнего дня беспокоим. А ничего, ничего. Это хорошо. Они уехали уже, такие они. Сюда развернитесь, встань, пожалуйста, мы вас заснимем. Да, да. Тогда у кого документов нет? Документов нет, брат? Разницы нет. Жохари Манеш, ма ярус. Всю жизнь был, Жохари, шляпу. Хьамза. Хьамза. Ой, Салавди. Салавди йитан цӀе. Ю, ю, Салавди. Салавди, ю. А, Салавди, ю. ХӀун машен? Жигули, ю. ХӀинца хьакхаьчча шу, минута, наверное. Вай махкахошка, ас вай эр дара. Яра адам ду, яра адам оха лаьтта хада, Ӏаш оха ду яра. Цундела лардан деза, яра лаьтта лардан деза, яра адам лардан деза. Цул доккха хӀума суна гуш дац. Сайн мел хилла догӀуна, ваха гӀерташ, спокойно, делахь а, оха лаьттах, оха адамах дӀакъаста хала ду. Дела реза массарна а хуьлда. Братья встречают, я радостно и, наоборот, вера. Как в Чечне дела? Так. Радоваться. Ваш президент тоже вот вернулся. Мне приснился этот Масхадов. В Америке. Я как-то попал в Америку, но где мы находились, это был как наш горный аул такой. Место было, и с ним шли вот папаха, который там. И я тоже с друзьями мы поздоровались, и какие-то американцы тоже были. А вот у него встреча была там, этот, местным вот чеченским диаспора или с кем-то там. Мы тоже там присутствовали. И потом, когда вот так получилось, сперва были взрослые люди, а потом вдруг вместо них дети оказались вот эти, библиотека, вот, Чалма? А, вот эти. Знаешь, шапка. И он что-то выступал, там речь держал перед ним. В общем, Америку надо брать. Да. Потом мы оттуда вышли. Тоже оказался такой же аул, селение было. Там, да, и там один человек, этот, имам подошёл, мулла был. Он книгу открытую держал, и на ней лежало это письмо. Я как-то взглядом окинул, на письмо упало, и я увидел там свой почерк на этом письме. Я сразу протянул, говорю, я подумал, что мое письмо делает у него. Он говорит, это ваша мать передала, говорит. А у меня мать, она уже давным-давно, мне было 18 лет, когда она скончалась. И как-то такой сон приснился, потом я даже начал, где могила, туда, и там между могилами зажатый оказался моей матери могила. Он говорит, в Америке здесь, говорит, земли, говорит, очень цена большая. Здесь как-то так похоронили. Я начал вот этот, почему, говорю, моей матери это зажали, говорю, это. Как-то начал, как бы раздвигаться, потом этот, имам остановил. Он говорит, это нельзя делать. Я 4 часа это проснулся после этого, я сразу в селение поехал. На могилу матери. И потом приезжаю, вот, ваша делегация друг за другом приезжает. Наверное, это была какая-то, я не знаю, это тоже какое-то маленькое такое ознаменение какое-то бывает. Мне же тебе, вот, утром я вот здесь рассказывал, ребятам тоже. Дай Бог, чтобы было хорошее. Иншаллах. Ну, иншаллах. Зажатый будем за счастье. Везде зажатый. Да. Ну что, вы, наверное, с дороги устали. Сейчас можно вот там руки вымазать. Сейчас посмотрим. Мы не устали, наоборот, планировали. У нас три паспорта с собой. Давайте, кто можем проехать? ШайтӀан боху хӀума хьуна аьлча, хьо Далла уьйр, хьо ца вахийта, хьо декъала ца хилийта, хьо нийсачу наха нийса ца валийта, арадаьлла долу шайтӀан боху и бу. Ткъа хӀара дуьне лело дан мел ца до, шена эшаш бараме лело дан Дала вай дуьненна охьа дина ду лаьтта хьакхойна а долуш. Делахь а, Делан дуьхьа и ша лелош долу, Делан дуьхьа лело, дуьненца керта ву даш. Сацавелча, дуьненан, эхартан ирсо дийр ду. Вайн ДегӀастан чохь хьал муха ду, вайна хета цо. Вайна хӀокху агӀор товжа, хӀокху агӀор товжа аьлла, хьан бан хастамаш бац, ю вон ду аьлла, ю товжа ца хьан. Вай арабаьккхина болу некъ и Дела гуш ву, и Делан пайхамар гуш ву. Дала мукъалахь дика некъ хир ду. Цунах вай цунах тешна хила деза. Дала мукъалахь. Къинош Дела реза воцург мел дукха лелийна хьо вела, хьо дохко ваьлча Дала хьалха витина. Дохко ваьлча. Оцунах иза чӀогӀа хетам деза. Муха лелира? Мел дукха къинош, Дела реза воцу новкъа хьан лело велахь, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, вай кхин дераш а дохко велахь. ХӀинццалц айса лело хьо реза волуш лело, некъина аьлла, и Делан лай дохко ваьлча, Дела цунна къинтӀера волуш ву, гечдеш ву. Ткъа рия массо а стагана узехь лелаш ду боху. Ахь бакъвинчу волчу хьан эвлаяхь хьо ца Ӏачуьйтахь, стаг Далла герга вуьсу боху. Хьо массанхьа шайтӀан лааме валийта хьо ца волуш велахь Далла герга, хьан эзар яхийна цхьа. И рия, хала хӀума ма ю чӀогӀа, и ассой бохуш дара ша. Ша воцург хӀума мотташ хилар ду и. Шен бусалба динца хила йиш йолу куралла хилар иза тарлуш ду. АлхьамдулиллахӀ, баха йиш. Цига дуьйна ша воцург хила гӀертар и хӀума моттар, уггаре Делах дера хӀума иза. Вайн юкъахь даим лелаш ду и, и молла велахь, и Ӏажа велахь, и милла велахь, и ассой уллехь делахь, бакънехан, бусалбанехан, муъминехан дегнаш тӀе яс ца ло, и хьехам ша нийслуш и стаг вацахь, хьехам беш волу стаг. Массерчул къел шена йоккха цхьа йоьдуш тӀаьхьа, тӀехьа шена цхьа йоьдуш, охьатаьӀна шена цхьа йоьдуш, хила веза хьехам дагӀар стаг. Шун Дала веза хир волчу Дала, шу боху гой ду-кх вай. Аьрту бийр бу Дала мукъалахь. Дуьнен ма Дала ца лерина, чуьрка тӀом ца лерина. Дуьнен бала а Дала бакъ нахана оьшуьйтуш бац, даим лелош бу цара. Хьажалчу бӀаьргаца ледарлонаш ялар, стаг кӀезиг хир ву. Ас шолгӀа хӀун хеттара аьлча, астагӀфируллахӀ аьлла, багара аларий, коьрта чу цу дохко ваьлла аларий, кӀезиг хила дерг ду, деггара дохко стаг ваьлча, Дала цунна гечдеш хир ду-кх аса боху. Суна машина ца техьа олуш Ӏилла дац, сан новкъа ваьлча. Аса сацо хетара, майдан дӀадоьлхуш дара. Ма сацийла машина, Ӏа цӀийла аьлла, аса сацийна гӀаш дӀадоьлхуш дара. Минут хилла. О, дуьнен чохь мел ойла дагайдина, жималш дина, цхьа мел дара, цхьа коьрте чу а деана, гӀаш дӀа а вуьйдаш, веза хила волу Дела, хьо гуш ву, хаза бала, хӀун бала, хьо хьуна дика. Ва аса сайга бохуш ду иза. Кхин цуьнга бохуш дац. ЛадуьйгӀуш хьайгӀо со дӀавала. ХӀара вай дегӀан Дала вайна делла кеп ца бохуш ца бохуш. Бу дина суна, шолгӀа диъалгӀачара вай махка дехи, хӀетахь а дина суна ца гина, иза Делах ца хезаш. Вала. Оццул ялар ца хилар. ХӀунда кхуза хьабаьхка, яра хьала сацам хилчул тӀаьхьа хӀун эр боху аьлла? Ахьа вовшах даккхана, ши стаг вовшах даккхана. Шовша, вовшах ца дешнера шаьш. Бакъдерг ала валлал, Дала хьоьга дийдел. Вай дерш тӀехь вен дукха ламаз деш, хьо диканиг хила деш, дина Дала дийдел. Бакъдерг, бакъдерг ала. Оцул хала ду бакъдерг, вай чунна иза бакъдерг. ТӀаккха тайпана хьола а дийца, уггар гергачу хьола а дийца. Ӏамийна а дой, шуьйра шайн тӀедийти, шайн тайпанчийн юкъе дӀадохий, и шайна хӀума луш волчу веза а ца везаш, оцу нехан хӀуманаш тӀе чӀогӀа дӀадолуш. Эццехь таллахь шу дийнахь хӀума бу. Цо бах, Аллах, тӀе бакъ ду, кхин шайна хӀума лу хаьа. Шаьш мутаӀеллим долчу хенахь нахе сагӀа дийхира Ӏа. Шайн еа мара хӀума а юьйцуш, юьйцучохь бехаш нахе йоьхуш, шаьш бан даим. И дуьйцу шаьш боху. Хьалха хьалха хилла вай хьажийта, цу хенахь хилла вуьйцу хилла, хьажийта, Хьуна уже хьакуй бай, короче. Мода, не да, да. Как тебя звать? Абу-Бакар. Абу-Бакар? Да, да. Наверное, это лакская овчина. Это настоящий папах. По-арабски. По-арабски, да? Арабский тоже. По-арабски тоже знает. Арабский? Да. А по-майски не знает, да? Астагфируллах. Вы же по границе кумыки. Почему? Как же вам не знает по-кумыки? Я смех, зачем смех? Зачем смеяться? Ва. Ай, аман Аллах. Кумыки вообще чеченский язык изучают. Слыхали ли вы, там есть такой учёный человек, чтобы под языком есть такой нитка, это отрезающий. Потом будете его язык отпустить. Ага. Оттуда вы пришли, пришла к ним, к нам. Это в 78-м году рис посеять один бригада. Оттуда, с самого Урус-Мартана, Батаев Ечь. Он бригадиром был. Кавнукаев Усан, такой-то, такой-то, много, много. А он и сам счетовод. Почему, говорит, высоко поднялся? С ним этим, ну, спрашивал, говорит, Вахид оттуда пришёл, говорит, Бог отправил к нему. Чем книги? Самый собака и кошка. И собака не может нас умирать собака. Султан, хьоьга аьлла боху юххехь ву. Нормально? А? беш лара хьехамаш, хьал милар. Окхо вийцар Мухьаммад пайхамар, иза а воцуш, цхьа кхин верг ма варий, цо вийцарг иштта хьайл эшаш долу хӀума да аьлла, лохайтийша иштта цхьа дарх делла гал дарайчи, иза иштта шен лахара ца хетта йоцу, и бай аса дийцира, аса дийцира. Аса дийча вай. Цхьа хӀума, Абу-Бакар, чӀогӀа билгалдаьлла суна. Вай декъала хилла болу кӀентий буй, дукхах болчарна, царна кӀентий, почти догӀу декъала хилла дукхах болчарна, соьца цхьаъ, шиъ, шинний догӀу кӀант вийна, вийна, ши кӀант вийна. Дибуан кӀант вийна, Муслима кӀант вийна. Ас хьалхе ду догӀу, хӀуша ду, тӀом чекхбаьлча, тӀом чекхбаьлча, основном догӀу, беш-беш кӀентий бахка. Байинче, особенно се масе хуьлучу. Байинче. Вообще, в целом, да, да, да. Нохчий догӀу, кӀентий. Кутумаев вообще кхелхи догӀу, шинниг кӀентий, дуьзу кхелхи. Алло, иштта. Масала хьала догӀу, иза вай шина, вай шина кӀентий. Масала хьала, хьажа кӀентий ву. А? Хьажа, чӀогӀа вай, сийсара вай хьадогӀу ца вера. Тимур вара. ЧӀогӀа лаца маттахь, чӀогӀа ваьсса шуна кхета. Цо боху, хьажа, Дела Ӏаламат ца вара ша. Хьан гойту, тӀом чекхбаьлча, цхьа минот ца хуьлуш, цхьа хӀума хилла боху. Чечня. Рождаемость превышает смертность боху. Хьан вевзаш ву нах буй, леш волчара дукха ву боху. ТӀом чекхбаьлча, наоборот, хуьлу боху. Хьажа боху, иза Дела Ӏаламат шуна боху. Что это тилам бина, вай дӀа ма тилам, да, Ана статистика, ана Хуже будет. Да. И мелхо угроза, ну, Хьамзат, хабар да, хуза, ахча да, иштта, хьайна, вай хуза, хан, зуял, хорошо, и угроза, Хьамзат, ахча да, иштта зуял. И ахиран шу да, я вот. Шен и кхе ваша да, кхе ваша да. Дала ийман къобал. Абу Бакр, ара нисделла. Салават. Я, он ежа ца герго хуч ду. Кхунна вай ирсанаш хьайса, вай ямаз бе, сагӀа ледро ма е, кӀел ду али ма дик. ТӀехь Ӏаса цӀийна охьа валахь, Дала и сагӀа бахьана долуш, Ӏаса хьалха висина цӀийна охьа. Дуьненан балехь вара, дуьненан балехь Дала хьалха висина сагӀа охьа. Мехкан рицкъанаш доцуш, мах ваьлла, цуьнан рицкъанаш Дала тӀедирзина. Аша чӀогӀа сагӀа а дехкина, уггар а Делан цӀарах хаьржина болу нах, Дала иштта цхьа бехкан цӀа хир ду шуна цкъа, хӀорш нисбина. Бакъонаш. Аша дукха хир ду, доккха сагӀа а дехкина, Дала къобалдойла. Дала беркат дойла. ТӀаккха вай довзар вовшийн хаттар, и кхача, и ницкъ лело вайн Дала мукъ лахь. Хьамза, дерг ву а? Яра ИбрахӀим, там, аьлла йира цо иштта вайн, да, хӀунда аьлча, гулдара дийцича ву аьлла. Тхо цхьана хьал, тхо долчу вина хьалкхийна ву ИбрахӀим. ИбрахӀим. Вуно даккхий гергарлонаш дуй, тӀе Дала шен дуьхьа дойла. ХӀинца аша пурба лахьош, кийча мунга дӀабелла. Шайн ванах доккху. Дела реза хуьлда шуна массарна. 95, 95 47 98 97 08. Рабочий. Рабочий. Любой телефон есть? Секретарь, любой секретарь, соедините меня. Азербайджан, ну, 2 сахьт, 3 сахьт хьалха. Мила? Ши бабан яра. Сацийна. А Дела къинхетам хилла, и герз сацийна. Сацийна, сразу документаш хьаьвсина, машен чу хьаьвсина, чу тапча. Оцу. Хьаниг да, нохчий хьахай, Ӏаха ца дий. Уьш лаха безаш бара, цхьа боккха шед, бежнаш шед. Нах бусулба бала, нах гӀайгӀана гулбар, бусулба гулбар. Цара шайн гӀуллакхаш дийцина хир ду. Дала вай санна берш дукха къа а хеташ. Дукха гуш хила безара царна. Ткъа делахь бусулба къам ду, цхьанхьа цаьрга хало ю аьлла а доцуш. Ницкъ равный боцуш ю, пачхьалкхе эша а иза, Делан хӀурмат. И Делан даккхий Ӏаламаташ, оцу Делан стаг гуча а йолу. Лаьтташ ю, цхьана метта ца хилар ма хила Делан стаг. Цхьана метта ца хилар. Шаьш бахам боху. ХӀетархьама хьийза шу, къонахий ду шу, асхьабаш ду баха. То есть кхин деша хӀума. Амма цара ца аьлча ховш ду наха. Цара ваха дийцаш ма дац. Вай эшна цхьа кхин дийцар ду. Султан бин Баз бохуш, султан дешна. Дуьненан стаг гуш вац иза, деша. Ша долу веза ву, и гуш ву, и Маккара ма. Лехаш ву, лехаш воцург шен а лехаш ву. Вай и чугӀа слушатель, ша мел дукха бу хьарам слушатель, чугӀа йиш яц. Иштта ца баьхьа, 40, Ассаламу алейкум. Абу Бакр. Перелом войны, Франция хилар, Перелом? Церан телефон звонит. Момент какой примерно, перелом. Стратегическом плане. Массо а дон хьал кегар болуш, массо а позицеш хир ду, эццехь дон тӀом хир ю цигахь. Ӏаьржа лац цигахь. Последний вай позитивный тӀом бара. Позитивный последний. Ну, 26 ноября, да, ноября? А, ну да, это Вай оцу хенан бала. Вай цига лелан дезаш долу низам, вай новкъа лелан дезаш долу низам, вай динехь болуш долу некъ, и цунах хӀума дац, хӀума дийцар ду вай. Вай дӀадаханаш, я, иза. Дагахь Дела хилча, Дала Ӏамал йилла яздеш. Хьо маттаца хьехош хилча, иштта ду. Ахь Къуръан деша, зикр ала, доькъуш ламаз де, вуй ламаз ду хӀоттайдеш хила. Вай цига дӀадаьхча, вовшийн ламаз нисдер ду вай, вовшийн Ӏамалаш нисдер ду вай. Цунах тӀехь нисдан дезаш долу хӀуманаш дагардеш, суна тӀе чолба кхуьуш, хьан иза хилла дац. Хьан иштта цхьа, хьан вежарий хила, вовшийн хьашана Дала мукъ лахь, ницкъ дӀабийр бу-кх вай. Абу Бакр, и дара хьан ала. Меттара боху, Дела реза хуьлда. Дан дийца дерриг. Ризван дукха болчарна вайн вуьйш ву. Кху къамел дар баьхьана, хьан лаьцна шу. Я, массарна а хууш ду аьлла, ца хета суна, вай цхьа. тоба ахьа а хиъна, уьш дага а девлла, я турк хевшина. Хийтар ву, дара сон шу гатделла. Вай кхидӀа хийтаг ву, вай цӀа оцахь дайра, вай турко, окху бахьаш дага хийти, ирти. اللهم أصلح بيننا وبين المسلمين. اللهم أصلح بيننا وبين المسلمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وانصرنا على القوم الكافرين المنافقين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد. بحرمة سورة الفاتحة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ближний свет зажги.